Ini adalah pintail waidah jantan. Ekornya yang seperti jarum hitam yang memanjang, menari-nari di bawah angin. Dia melayang di udara dan memamerkan setiap inci dari tubuhnya yang ramping. Lalu, dengan hati-hati, dia turun perlahan, seolah menuruni tangga yang tak terlihat. Setiap gerakan adalah sebuah kalimat dalam bahasa rayuan, untuk membuktikan pada sang betina bahwa dialah jantan terkuat dan paling sehat. Dan yang paling unik, setelah sang betina terpikat, dia punya strategi khusus. Waidah adalah parasit sarang. Dia akan menitipkan telurnya di sarang burung lain, seperti Finn, yang kemudian membesarkan anaknya.